I think what makes a good ingredient is an ingredient that basically communicates a sense of place when you eat it. But whereas you integrate, native ingredients with modern technology, I think that could be something that really accentuates a really, really uniqueness of the place. It's very powerful, and I think that's what makes this really, really unique for us to have this time here. So I actually started cooking at a very young age, decided that I wanted to be a chef when I was around 9 after watching Jamie Oliver make fish and chips. Unlike Michelle, I didn't know that I wanted to be a chef. I kind of fell into it. I've always loved to eat, as you can imagine, as a kid, as most Thai people do. And then we met in Singapore and dragged her to Thailand. What, 9 years ago now? When did you come to Thailand? 9 years ago, kicking and screaming. Oh my God. Yeah, right, kicking and screaming. The best decision you ever made. Hello everyone, my name is Michelle and I am the chef patron of Mia Bangkok together with Chef Top. Sawadee krap, Chef Top here. As my lovely wife just mentioned, we're the chef patron of Mia restaurant in Bangkok. So today we are actually in Khon Kaen. It's very exciting. It's actually our first time in Isan. We are going to be looking at some chickens and hopefully prepare some chicken dishes. The metric of a really, really good chicken, everyone has it. Everyone has their own gai yang, gai tod, roast chicken. Every customer has a benchmark and it's always really, really high. So for fine dining to take a very humble ingredient and elevate it in that way, super excited. Looking forward to integrating our time here with the local cultures through food. Obviously, I feel like it's the best place and the best way to discover a place is through its food. อันนี้มีกี่ตัวครับตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,000 ค่ะ I can hear the chickens. นี่เข้าไปได้ไหมครับเนี่ยได้ค่ะได้แล้วต่อหลังนี้มันกี่ตัวครับเนี่ยหลังนี้ได้ประมาณ600ตัว600ตัวแต่อยู่ในนี้คือ500ตัววิธีการเติบโตไก่ที่นี่ก็คือแตกต่างแต่ว่าโรงงานใหญ่ๆยังไงบ้างครับถามว่าโตมันก็โตคล้ายๆไก่บอยเลอร์ทั่วไปมันก็จะประมาณ45 วัน2 โลกว่าของเรา2 เดือนได้2 โลใช้เวลานานกว่านี้ที่มันจะสร้างรสชาติแต่เนื้อไก่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนื้อไก่บ้านใช่ครับมันจะไม่ยุ่ยเหมือนไก่บอยเลอร์ทั่วไปมีความรู้สึกว่ามันเลี้ยงง่ายเหมือนไก่มันทนมันอึดมันไม่ตายง่ายถ้าไก่พันธุ์ใหญ่ๆเขาจะล็อตนึงเขาจะตายหลายร้อยตัวแต่ที่นี่1,000 ตัวจะตายอยู่ประมาณ 4-5 ตัวโอ้ว้าวนั่นเป็นชาวที่เด็ดน้อยมากเลยนะครับเนี่ยไก่แข็งแรงมากเลยอะแล้วโครงการรู้รักสามัคคีนี่ช่วยโปรแกรมนี้ได้ไงครับเนี่ยช่วยให้มีรายได้เสริมขึ้นค่ะเพราะว่าจากอาจจะเงินเดือนปกติ15,000อาจจะเลี้ยงไก่อาจจะได้ประมาณ 10,000 หรือ 20,000 ต่อรอบอะไรเงี้ยค่ะโอเครายได้เสริมยั่งยืน You want to pick up one? I want that super tiny one. Grab it. You're so scared. เราเลยคิดว่าใช้หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงและใช้นวัตกรรมก็น่าจะช่วยเกษตรกรขอนแก่นได้นะสวัสดีครับผมชาติชายโคสาวิสุทธิ์อาสาเป็นประธานบริษัทรู้รักสามัคคีขอนแก่นวิสาหกิจเพื่อสังคมผมเองก็มีทางไทยเบฟมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้มีนวัตกรรมนะครับเป็นการคัดสายพันธุ์ไก่ที่มาได้1,000โดยที่คัดสายพันธุ์ไก่ตัวเมียไก่พื้นบ้านนะก็ไปผสมกับไก่บอยเลอร์อันนี้ก็จะเหลือความเป็นไก่บ้าน 25% งั้นเนื้อเขาจะแน่นแต่นุ่มนะครับและหนังเนี่ยก็จะไม่หนาอาหารที่ให้ไก่กินไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีฮอร์โมนแล้วบริเวณที่ให้ไก่อยู่ไม่แออัดเขาอยู่อย่างสบายไม่เครียดแต่คุณสมบัติพิเศษเขาเนี่ยถ้าพิวรินต่ำกว่าไก่ทั่วไป 67% นั้นคนเป็นเกาต์ทานได้เลยนะครับนี่เป็นไก่ที่เป็นสวรรค์ของคนเป็นเกาต์เลยโปรตีนสูงไขมันต่ำก็จะดีต่อสุขภาพผมเลยขออนุญาตตั้งชื่อเป็นสายพันธุ์ KKU1 แล้วกัน
Farmers are basically the most important people in the food chain because they're the ones who are actually creating the food, and then we transform those items into something else, pass it on to the consumer. So without the farmers, we won't actually have any ingredients at all. From one bird, you could have different textures, different flavors, different intermuscular fats, different cooking methods as well. It was a very, very divide and conquer. Instead of doing 2 dishes each, we kind of like helped each other to create 4. But ideally, we wanted to showcase the chicken. First and foremost, use all its parts. First one was a cold chicken noodle salad. We knew straight away that a lean chicken like this with the native breed mixture, the texture of the shredded chicken is really, really unique. It's stringy, there's bite to it, which is perfect for this dish. Then we decided to elevate traditional Khon Kaen. We're going to use only the drumstick. From a very technical standpoint, the drumstick was a perfect fit. The most resistant meat on the chicken, especially native chickens, kind of did it to show the people who grow the chicken as well that this is something that they could utilize. So for us, we did a Hong Kong style spring onion and ginger sauce. So she gone with the red sauce, the one traditionally eaten in Singapore, Malaysia. What was the embodiment of the flavors of the chicken rice was the stock, because it had such a healthy lifestyle. Caramelizing it really added a nice note of Maillard reaction. For our next dish, we actually have our roasted chicken breast together with a small ballantine and 2 different sauces. So a ballantine is just a little roll, like a roulade, and we've actually used the chicken thigh to make this one. Really keeps the juiciness of the meat. Obviously, we did a 5% brine overnight with local aromats. Brining actually means you're gonna soak a piece of meat in salt water. That way we don't actually have to season it again when we're cooking it. So because the muscle fibers are closed down through the salt concentration, but because it has a liquid form of salt, not a dry rub where it draws water out, the liquid form of salt basically retains moisture. When you cut into it, it still looks juicy inside. That's how we keep our chicken breast moist. So obviously cooking chicken breast, I find it the most fun. Steaming it first before grilling it, make sure that you can control the cooking of the breast. And then also the grilling basically just adds a lot of Maillard and caramelization. For the rub of the chicken, we went actually a Thai rub. So it's oyster sauce, ginger, coriander roots. And we've decided to serve these 2 different parts of chicken with 2 different sauces. First sauce that we decided to do was an arrabbiata sauce, but we decided to give it a little Thai twist by adding the dried Thai chilies. And we pair that with a smooth and creamy butternut puree to kind of add the sweetness to the dish. In terms of like, if you break down Thai cuisine, salty, sweet, sour, it has all that. So this is actually a dish that we've done at Mia a couple of times, which is khanom jin with kai thot. Instead of eating khanom jin and kai thot separate, we decided to stuff the chicken wing with khanom jin and then deep fry it. So steaming it first just to set the protein, and then deep frying it at a low temperature for a long time. A very slow fry, what keeps the moisture in and creates this really beautiful Maillard reaction, which is where all the flavor of the chicken comes in. So the one thing that we always tell people that, our style of cooking, the biggest investment we do for anyone who comes to eat our food is investment of time. For us, the longer things take, the better. ผมแนะนำชิมอันนี้ก่อน อร่อยจริงๆแต่ต้องกินเส้นคู่กับเนื้อไก่นะมันจะเข้ากันแล้วเนื้อไก่มันจะหวานใช่ไหมแล้วเส้นก็จะแบบหนุบๆ การต่อไปกินอันนี้ก่อนได้เลยนะครับแสดงว่าบีบมะนาวบนไก่แล้วก็ชิมได้เลยนะครับแต่ว่ารบกวนกินกับบัตเตอร์นัทจะออกหวานๆก็เลยมันจะไม่เค็มเกินเทคนิคแล้วนึ่งให้นุ่มก่อนเนาะ ใช่ นุ่มแล้วก็อร่อยทุกซอสไม่รู้ว่าซอสมันต้องจิ้ม2ซอสรวมกันนะแล้วหลังจากนี้นะครับผมอยากให้ลองข้าวมันไก่ก่อนก็ได้น้ำจิ้มเผ็ดอร่อยมากเนาะน้ำจิ้มเผ็ดอร่อยอันนี้เผ็ดโอเคครับอันสุดท้ายจะเป็นไก่ทอดถาดใหญ่ก็เลยผมแนะนำทั้งผักเนี่ยเราก็ใช้แพนนี่วอร์ดนะครับอย่างนี้เลยครับครีเอทีฟมากอันนี้ดีชอบผมก็เป็นตัวแทนนะครับก็ขอขอบคุณที่เชฟท็อปและเชฟมิเชลได้มาร่วมโครงการที่เรามีความมุ่งมั่นให้เกษตรกรเขามีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนเราดีใจมากและคิดว่าสามารถที่จะได้ช่วยในการที่จะต่อยอด
ให้ไก่ของเราโกอินเตอร์ด้วย แล้วก็อยู่บนเชฟเทเบิลได้เห็นไฟดิเนิ่งได้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ None of this would matter if the product wasn't great. Using high quality ingredients, if you can add value to the product in a certain way, you will only take the commercially sustainable aspect to a whole nother level. And I think that'll benefit everyone. And lastly, obviously, love doing side quests with this one. I feel like I'm always doing side quests with you, always with you, yeah. Another side quest completed, visiting a new province, Yes. seeing Thailand a bit more. Goal for next year? Yeah. Yeah? Oh, it's on camera now.